Kumríksudung takam Mising réngamém, ngo Jotindra Pait bí. Odokké ngoluk appíngé kindak, দূৰৈৰ ৰৌ বৰালিতকৈ ওচৰৰ পুঠি খলিহনাই বেছি ভাল। দূৰৈৰ ৰৌ বৰালিতকৈ ওচৰৰ পুঠি খলিহনাই বেছি ভাল émna ngolu kingelasin ngolu kapila hudur Okhom sok motélo gígelasin sé ngoluk Assam araso ba sé ngoluk area kídíso agerimapé bolo ageripénam pidung. So odoksin ngolukké dek proyojon dung. Okoko reason émyémílo ngolu aninso dupé mílo ukumsopé gígísat bade ko aro khorsar bade poisam lésusulamayé, aninso dupé mílo émpé kangkin ajoné ríksudak ba okkai ajoném ríksudak émpinam légapé ngolu kisuman édé karono kídídokki ngolu sobul agerilímang ba oinu jaga kídí ngolu agerimílídak. Jate niki bolo motépé dunggela ngolu poisangko bojeko earning naipé ba kangkanpé lésusulaipé aru lésusugela kangkanpé ngolu oba bulum dobotí boladopé ba ukum lungko kangkanpé moladopé émna ngolu bolo duda. Aru édémípé kisuman ngolukké manggap saggamné ngoluk bíro bírmangé dung, aru bulum ngo apotpé respect dak, bulu ngoluk sé Deurighat sokké gídak, édé bajarungko, bajar dolurungko, kolokké mane ngoluk Mising ommang bolo dung, aru bolo dunggelasin bulu kangkanpé earning gela, aru ukumém bulu kangkanpé mosung katsusulasin dung. Aru bulu ukum kídíém kapamílo tu bapre ekjon officer édémpé pangmang. Aru bolu dunggela bulu promotion bomdusin, promotion gela ai kangkanné 32,000 kopé dormoha pandung, ngoluk jagí sokké 70,000 kopé dormoha pandung bolu. To émna mangkitok, émyémílo bolo ageriyémílo ngolukké profit dé dígarang. Ngoluk Mising réngam arasopé economic development dé dígarang. Kisuman kapiduné émyémílo bolo dunggeila ngoluk Mising ommang kídídok logodílo pamunsuka amunsudung, akédé kapiduné, akédé kiyogla sidung, kiyogla sinamdém tu Ronju Milik video do kato émpigela édém ngo ajjoko lukolo gímabonna to ame tatkinmang émna ha Mising aoémpé ludubonna kiyogla sinnémpé kamangai tanidém. Sé kai mokegela oksa létaknémpé karak. Odokké agom dé sémpéna je bolo dolu bo, Tamil Nadu bo pagamdak, sé Bengaluru bo mamdak, Tamil Nadu bo ngoluk kardong koko, okkai tokkamdak, Laimikuri, Jonai Laimikuri dolu tokkamdak, édé kodé bolo tarpinémnya, okkomnya tínggela, siman mala gígol lungamdak, bím already company dokké lalen pakto bomdak, lalen namé bíkké dungko dakkot kama bidung, dungko dakkot kama namé botol tígola bul lungamdak, botol tígonggela, érém kogela, ko tarpin péré damdak, régela tídamdak. Émpinamé Mising kokké mane bím sogabla gíabo létakkomdak room no gíabo létakku bíkké ageriko sageriko okkosin kamang. To room no gía léngkunamé room no gíanggelasin 10 floor building dokké mane beripam na idamdak. Odokké ako kokídé morit goraksin je kapi dubomain ba dubolímam gíyeku amuk gíyeku émna ludamdak. Émpila so nolum video clip ko ngom bitak baru nolu dém kangkítoka. ইমান বছৰ হৈছে আকৌ। নহয়, পাকনা। Namngasumai no? Namngasuna ne oren. Scientist ém bonto nem bonna ne no. Enjoyment. Nako, nako édémpé tínggé bolo gílenyépé. Kai pite pite pi. Damta damta damyéman. Odokké ngolukké Tamil Nadu dogom Takam Mising Porin Kébang dudupé sagé. Émpinam légapé Takam Mising Porin Kébang ope kídídé, édé ngoluk bíro kídídém, bírodém kangkanopé kasi mosunggela ukumsopé mélíkkunan bebostang ibotoka, odokké Laimikuri dolu tokké sékoi ragom kadumílo. Ané bídém jonai langka émna ngo médak, odokké video sém takamé share lang, share pé mílopak akon asagé kinyé, aru ngo ludung je nolu moté jaga lumílo, ngoluk bírang kídídé bojarungko moté jaga dung, aru moté jaga lumílo, সৰু হৈ সৰকিব লাগিব। Kapé émyémílo amik jaga do no bosampé turla dutomílo aimayé, ba ami kayon mayoyé. Bosampé turnam dé aira kintu sékaimé nariyo gaya sula, sékaimé ag dolungémpé solitomílo aimayé, émna médak, émpila appíngé habodanna dulangka odokké tínam donam dokké ajjoko moté ngoro dulangka émna ngo médak, kapila émyémílo nolu appíngém oba obí asina orak. Aru nolu bol dunggela kangkanopé dulangka émna médak, bolo nolu dunggela édémpiné gothonangko tatbék moyémílo sékoi yamporo ngolukké Mising réngam sokké sékoi bolo income kapé gílíyén. Noloi jodi odo kiyokla sitomílo, okkésula sitomílo, pamun démmun sutomílo, ngoluk Mising Mising kokang arang odo gíkke kamunsul sitomílo. Anupé ngoluk sísané kokang, jeniba do ngowé bona, ngowé bipodlo posipamíl bolop gípénam piyé. Jodi bolop gíla okkídím bipod poridang mílo gílídoné. To heikarone édé ager kídém jate niki yoka aru neat and clean ngoluk Mising réngam nok porisoy dém bilulangka je Mising taniyé, aro rupé ansin taniyé, aro rupé ainé taniyé émnam dém kinmolangka. Sa, aipé ai Mising réngam uroi, Mising réngam turi ariyé.